Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, кэлбит күн баргытыгар кэрэни, үтүөнү, сырдыгы эрэ тустаатын, түстээтин диэн тураммын, ыытааччы Дая Барашкова бу субуотатааҥы эфири саҕалыыбын. Бүгүн кулун тутар 23 күнэ, нэдиэлэ күнэ субуота, өрөбүл күн буолар онон баргытыгар үтүө сынньалаҥы баҕарабын. Бу сааскы сылаас аймаархай күннэргэ таһырдьа тахсан элбэхтэ хаамын, чэбдик, сааскы салгынынан тыынын диэн ыҥырдаан буолуохтун. Бүгүҥҥү биэриибитигэр үгүс элбэх сонуннар бааллар. Ол курдук эһиэхэ анаан биһиги бу өрөбүл күн сарсыарда туһалааҕы тугу эрэ таһаарыахха диэммит йогаттан эти-сиини чэбдигирдэр хамнаныыны көрүөхпүт. Оннуттан бу өрөбүл күн тугу эрэ минньигэһи астаан бу Чугас дьоҥҥутун күндүлүүргүт туһугар Амтан рубрикабыт эмиэ баар буолуоҕа. Итиэннэ биһиги улуустааҕы филиалларбыт устубут, сэргэх, бу неделя сута көстүбүт сюжеттары талан ылан эһиэхэҕэ көрдөрүөхпүт. Уонна ыалдьыттарга киирэр буоллахха, бу Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах оскуолатын сүүс сыллаах үбүлүөйэ. Бу манна анаан ыраах Орто Халыматтан биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Уонна биһиги Сахабыт сиригэр Бу кэнники сылларга ордук аан дойдутааҕы хабааннаах араас конкурстар, күрэхтэр, бэстибээллэр ыытыллар буолбуттара олус таҥнаттан барыбытын үөрдэр. Онно бу Типсихора бырааһынньыга быйыл Хатаска 26 төгүлүн ыытыллар. Онон бу үөрүүлээх үҥкүү бырааһынньыгын фестивалын туһунан биһиэхэҕэ эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Онон бу күн бу сарсыарда саҥа күн биэриини кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Онтон кэлбит күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕын салгыы тускул анаарыытыттан истиэҕин. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Дьэ бу кэнники сылларга буоларын курдук Красноярскай крайтан улахан сис былыт кэлэн Сахабыт сиригэр үгүс улуустарыгар сылыйыыны аҕалла. Бу маннык сылыйыы кэнники сылларга сыл аайы буолар көстүү. Ордук Бүлүү эҥээр Миирнэй, Сунтаар улуустарыгар уонна биллэн турар Өлүөхүмэҕэ улахан ириэриилэр буоллулар. Ону ааһан киин улуустарга эмиэ хабан температура нуорматтан 82 градус үрдээтэ. Ону тэҥэ Кэбээйи, Эдьигээн диэки бу өрөбүллэргэ балайда халыҥ хаар түһүө. Бу эмискэ ириэрии ааһыыта үгүс улуустарга күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Кулун тутар 14 күнүгэр оруобуна ый уонна күн алтыһан аастылар. Ол иннигэр кулун тутар 10 күнүгэр үргэл уонна ый алтыстылар. Дьэ манна ыйбыт үргэли үөһэнэн сабан ааста. Урукку сылларга олох ырааҕынан сылдьар этилэр. Бу билгэ күнүгэр сөп түбэстэ, онон бу билгэнэн көрдөххө быйыл сааспыт эрдэлиэх курдук уонна үчүгэй оттоох-мастаах, сир астаах сайын кэлэрин түстүүр. Онон уйгу-быйаҥ сайыны кэтэһэбит. Билигин кулун тутар сүүрбэ үс күнтэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрөгө түүҥҥэ өттүгэр 96 градус буолар, күнүһүн 7-11 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 19-16, күнүһүн 6 уонна 0 градус буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга билигин бу суббота арыылга түүҥҥэ 44-19 градус буолар, күнүһүн 8-11 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 21-12, күнүһүн 7-2 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу суббота арыылга түүҥҥэ 421-сүүрбэ, Күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна сүүрбэ, 21 градус тымныы, күнүһүн 9-11 градус эмиэ тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар арҕаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 16-24, күнүһүн 10-19 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 12-8, күнүһүн 1 градус тымныы уонна 5 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки эмиэ балай да ыһылыйда. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн сүүрбэ 18 градус тымныы, күнүһүн түөрт уонна 9 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ сэттэ сүүрбэ тоҕус, күнүһүн 11 10 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ түүнүн 19 26 градус тымныы, күнүһүн 11 13 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22 21, күнүһүн 9 13 градус тымныы буолар. Аны Халыман дигир улуустарыгар, дьэ манна олох бидде ыһылыйда муус устар ый курдук, ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 45-18, күнүһүн баара суоҕа 1-15 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 21-20, күнүһүн 7 уонна 6 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар да биллэрдик сылыйда. Субуота өрөбүл күн түүнү 96 градус тымныы, күнүһү 71 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 19-16, күнүһүн 6 уонна 0 градус буолар. Дьэ онон бу үгүс улуустарга бараларыгар диэн этиэххэ сөп. Бу сылыйыы үгүс улуустары барытын хапта. Онон бу саас муус устарга кэлэр сылыйыы билигин кэллэ. Онон силиктээтэххэ быйылгы сааспыт эрдэлиэх курдук. Күҥҥэ куһаҕан күннэр. Болунньу ыйбыт үгүсүгэр үчүгэй күннэр буолбута биирдиилээн эрэ куһаҕан күннэр. Арай бу бэҕэһээ чэппиэр күн куһаҕан күн буолан ааста. Онтон атын күннэргэ билигин эмиэ иккилии бааллаах. Уонна бу кэлэр нэдиэлэ бүтүүтүгэр чэппиэр диги үс баал буолар, онтон атыттары барыта иккилии. Онон салгыҥҥа сылдьарга, барарга, кэлэргэ, күүлэйдииргэ уонна массыынанан айанныырга саамай сөптөөх күннэр буолаллар. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыаҕа тэрийээччи, алтан сэргэнинньааччы, аал уоту уматааччы, түөрэм туйахтаах, сиэр дьүһүннээх, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиккин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, туску. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саха сирин дьонугар бүгүн шалханнаах бу шөй күннээх сааскы күнүнэн барылары итии истиҥ эҕэрдэ. Кэлбит күн барыгытыгар үтүөнү, үчүгэйи, тапталы аҕаллын. Уонна бары чэгиэн чэбдик доруобай буолуҥ. Уруй олохтонун айхалланын олоххутугар. Саҥа үүммүт күнүнэн Саха сирин олохтоохторун бу бачча үчүгэй күннээх Сааспыт кэлбитинэн, бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун, ил-эйэ баар буоллун, үөрүү-көтүү, дьоллоох буолуоххайын диэн баҕарабын. Саха сирин барыларын саас кэлбитинэн ититик синигэҕэ дэлибин уонна үчүгэй күнү баҕарабын. Саас кэлбитинэн, саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Аймахтарбар, чугас дьоннорбор барыларыгар үчүгэй күнү эҕэрдэ. Күнү көрөөччүлэр оттон сарсыарда уһукта биэрээт, тутатына кофега дуу, үүттээх чэйгэ дуу түспэккэ, киһи ыраас, мүлүүн, кылгыр ууну истэҕинэ, кырдьыктаҕына бу ыраас уу бу хоммут шлакпытын, эппитин-сииммитин барытын ыраастыыр диэн бары ону бэркэ билэр буолуохтааххыт. Онон ыраас, кылгырас ууну иһэн күҥҥүтүн саҕалаан, ол кэннэ дьэ 30 мүнүүтэ кэриҥэ эбэтэр 20 мүнүүтэ курдук салгыҥҥа тахсан хаамар наада. Эбэтэр араас эти-сиини уһугуннарар, чэбдигирдэр хамнаныылар оҥорун диэн ыҥырабын. Ол курдук биһиги дөрүн-дөрүн көрдөрөбүт бу илин дойдуга даҕаны киэҥник тархаммыт йога көрүҥэ бар. Онон йога улааны араас кырдьык даҕаны бу өйү-санааны сааһылыыр уонна эти-сиини чэбдигирдэр хамнаныылар бааллар. Онон дьэ билигин йогаттан туһалаах хамнаныыны көрүөҕүн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ мин Омолло бу йога дьарыгын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хаамый биллэр-көстөр йога хамсаныыта собака мордой вниз диэн истибиккит буолуо. Ол сөптөөх, сөпкө гыныллыахтаах техникатын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хаҥа хаҕылааччыларга наһаа элбэх эмиэ сыыһа гыныы баар буолар. Билигин саҥа хаҕылааччыларга эттэрэ мастыйбыт дьоҥҥо хайдах гыныллыахтааҕын көрдөрүөм. Бу атахпытын токуртубут. Гыныах иннинэ эппитин кырдык, сүһүөхтэрбитин кырдык имитиэхтээхпит. Бу сүһүөхтэрбит ханан бааллар иди. Ол онон имитэн биэрэбит уонна бу турабыт. Бастатан туран илиибитин, тарбахтарбытын үчүгдүк саратабыт уонна бу күскэ анньан биэрэбит сир муостаҕа. Тоҕо диэтэр маннык гыннахпытына уонна бу тарбахтарбыт үчүгдүк сыстыктаахтар. Маннык гыннахпытына бу киистэ, киистэттэн, киистэ сүһүөҕүттэн нагрузканы ылабыт. Атахпыт тарбахтарын анньынныбыт, натааспытын үөһэ көтөҕөбүт. Бу хаҥа хаҕалааччылар тобуктарын хайаан даҕаны бу токурутуохтаахпыт. Бу эмиэ били атын дьарыктарга курдук бастаан хиспитин уннарабыт. Хиспит уһун, хиспит көнө буолуохтаах төһө бу тобукпут кыратык тобук токуруйбута наоборот үчүгэй. Үчүгэй. Хиспит көнө, анньынабыт. Бу манна хаҥа хаҕалааччылар бу маннык кыаллар бастаан атахтарын көннөрөллөр уонна бу Токуруйбут систээх тардыһаллар дии. Бу маннык эмиэ төрүт сыыһа, туох даҕаны туһаны сискэ аҕалбат, төттөрүтүн хам тутуон сөп. Ол иһин бу атахпытын кыратык токуруттубут, испитин көннөрдүбүт, тааспытын үөһээ төһө кылларынан тардаһатыбыт. Купчик кутурук үөһээ көрөр. Бу мантан өссө атаххытын көнүөн сөп диир буоллаххытына, элбэхтик дьарыктанар дьон дьэ бу манна атаххытын көннөрүөххүтүн сөп. Атах тилэҕин бу пятка аллараа тардабыт. Төһө кылларынан аллараа тардабыт. Дьэ бу манна туох баар кэннинэн баар быччыҥнар, фасциялар наһаа үчүгдүк ууннараллар, тардыһаллар, сайдаллар. Бу биирдик турдахпытына, статика дии, статично биирдик турдахпытына, быччыҥнар эмиэ сайдар кыахтаахтар. Бу йога күүһэ онно баар. Саҥа хаҕалааччылар өйдөөтүбүт де, атахпытын кытта уонна бу сиспитин анньабыт. Сиспитин ууннарабыт. Ити курдук хаамый сүрүн йога хамсаныытын собака мордовинист сөпкө гынаргытын сүбэлиибин уонна хайаан да хатылаан көрүҥ ситиһиилээх күнү. Күнү көрөөччүлэр быйыл Азия оҕолорун оонньуу тахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Дьэ бу оттон улахан тэрээһиҥҥэ тустаах дириэксийэ үлэтэ күүскэ бара турар. Онон бэлэмнэнии үлэтин хамнаһын салгыы кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Кулун тутар 19 күнүгэр Өлүөнэ очуостарыгар норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун ахсыс спортивнай оонньууларын уотун ылыы үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытыллыаҕа. Оонньуулар уоттарын факелын уонна кыһын-сайын кэтиллиэхтээх спортивнай көстүүмнэр сүрэхтэниилэрэ болҕомтону ылла. Факелы араҥаччылааччылар уонна факелы тутааччылар кыһын, саас, сайын кэтиэхтээх спортивнай көстүүмнэрдээх уолаттар, кыргыттар помостка бэрт чэпчэкитик туттан-хаптан хаамыстылар. Күн-дьыл араас кэмнэригэр тымныыттан уонна күн уотун сыралҕаныттан, сииктэн-силбиктэн көмүскүүргэ анаммыт көстүүмнэр айылҕа тургутууларын тулуйар матырыйааллартан оҥоһуллубуттар, кэтэ сылдьарга табыгастаахтар. Таҥас-сап, экипировка кэмпилиэр, хахсаат тыалтан көмүскэнэр ветровка, футболка, спортивнай куурка, халыҥ уонна чараас бүрүүкэлэр, үрүҥ хаймыылардаах хара өҥнөөх кроссовкалар бааллар, кууркалар сахалар ытык көтөрдөрүн кыталык кынатын санатар маҥан сурааһыннардаахтар. Кииртэлиир сайаапкалар көрдөрөллөрүнэн дойдулар сэҥээриилэрэ улахан, кыттар дойдулар ахсааннара элбиир чинчилээх. То, что касается участников, на сегодняшний день подтверждение получено от 14 стран. Также в работе у нас порядка 20 стран по оформлению заявки для подачи. Международным комитетом на прошлой неделе было принято решение о продлении заявочной кампании, так как в ряде стран проводятся отборочные турниры и по количественному составу идет определение. Ну, до 1 апреля. Вот, ну, надо отметить, что для игр Дети Азии нет дружественных и недружественных стран. Для нас есть все страны Азии, которые имеют право принять участие в играх. На сегодняшний день, скажем так, заявочная кампания и та работа, которая ведется с командами, она показывает заинтересованность, потому что стоит отметить, что от прогнозного количества участников у нас сегодня идет увеличение. Олохтоммут үгэс быһыытынан оонньуулар уотун эстэпиэтэтинэн өрөспүүбүлүкэ бары улуустара, оройуоннара хабыллыахтара. Эстафетабытын тэрийэр уоппутун тута сылдьар дьоннорбутугар анаан оҥоһулунна. Ону таһынан республикабыт үрдүтүнэн хас биирдии улуустартан эстафетаҕа кыттыахтаах биһиги биллиилээх спортсменнарбыт, биһиэхэ республика сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит дьоннорбут эмиэ кэтэллэригэр анаан оҥоһулунна. Ону таһынан өйдөөн көрбүт улахана факелга эбии уруһуй баар. Ити кыталык кынатын дайыыта, вот кини көтөн эрэн маннык сапсыммыт кынатын ойуута буолар. Бэйэбит сахалар өйдөбүлбүтүгэр кыталык үҥкүүтүн көрбүт киһи дьоллоох буолар. Онон биһи факелбытыгар кыталык үҥкүүлээн эрэн кынатын хамсаппыт суолун хааллардыбыт. Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын сүрүн дьоруойдара биллэн турар спортсмен оҕолор Саха Өрөспүүбүлүкэтин икки сүүмэрдэммит хамаандалара бэлэмнэниилэрин, дьарыктарын үгэнэ спорт министрэ Леонид Спиридонов федерациялар салайааччыларын сүрүн тренердэри кытта кэмиттэн кэмигэр көрсөн кэпсэтэр, баар балаһыанньаны дьүүллэһэллэр. Азия оҕолорун норуоттар иккардыларынааҕы кэмитиэтэ, оонньуулар дириэксийэтэ Азия оҕолорун салайааччыларын кытта көрсөн кэпсэтиилэри ыыталлар. Ааспыт нэдиэлэ көрсүһүүлэригэр 21 дойду кыттыбыт. Оҕо спордун сайыннарарга интэриэс баар. Дьокуускайга хамаандаларын ыытарга бэлэмнэнэллэр. Хамаандаларын сүүмэрдииллэр. Азия оҕолорун спортивнай оонньуулара курдук киһи аймах саамай сырдык, чаҕылхай уонна кэрэ бырааһынньыгын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытарга Модун Россия тапталлаах Сахабыт сирэ күргүөмнээхтик бэлэмнэнэллэр. Күнү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда биһигини бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Бу үтүө сарсыарданы саҥа күн биэриини кытары тэҥҥэ көрсүҥ. Билигин кылгас угуйукка тохтобул, ол кэннэ салгыахпыт. Үтүө үүммүт сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, мааргын этэн аһарбытым курдук, бүгүн Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах орто оскуолатын 100 сыллаах үбүлүөйэ диэн бу темаҕа дьэ кэпсэтэбит. Маныаха ыраах Орто Халыматтан биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр, көрсөбүт. Ол курдук, Орто Халыма улууһун Ойуһардаах нэһилиэгин баһылыга Елизавета Николаевна Жиркова, Итиэннэ Ойуһардаах орто оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Марианна Гаврильевна Жиркова уонна Ойуһардаах орто оскуолатын выпускнига, Нам педколлеһын устудьуона Ксения Винокурова. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, ыраах орто халыматтан айаннаан кэллигит, хайдах айаннаан кэллигит? Этэҥҥэ дуо барыта? Этэҥҥэ. Оттон дьэ, бу Ойуһардаах туһунан истиэххэ, төһө нэһилиэнньэлээх, оннуттан туох дьарыктаах эмиэ үтүө мааны сир буоларый? Үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Биһиги бүгүн бу үс буоламмыт ыраах хоту Орто Халыма улууһун Ойуһардаах Сиэн Күөлүн нэһилиэгиттэн кэллибит ыалдьыттыы. Биһиги нэһилиэкпит Орто Халыма куораттан 164 километр тэйиччи. Саха сиригэр хотугулуу илиҥҥи сытар арктическай нэһилиэк буолар. Так, нэһилиэкпит оттон нэһилиэкпитигэр 559 киһи олорор, 16 18 элбэх оҕолоох ыаллаахпыт, ыаллардаахпыт, 61 үлэ бэтэрээннэрдээхпит, 125 дьиэ хаһаайыстыбалаахпыт. Дьэ биһиги оттон бу Хоту ыраах олоробут диэбэккэбит эрэ оттон сүрдээх кыраһыабай, хатыламмат айылҕалаах сиргэ ыарахан олохтон чаҕыйбакка, оннуттан онно үҥсэргээбэккэбит эрэ сүрдээх үчүгэйдик бэйэбит баҕа санаабытынан тэринэммит оттон өбүгэлэрбит олорбут сирдэригэр бултаан, алтаан, балыктаан, оннуттан сүөһү ииттэн, ынах сүөһүнү, сылгы сүөһүбүтүн ииттэммит бырбааччы олоробут. Дьэ, оттон күн-дьыл туруга хайдаҕай билиин эһиэхэҕэ? Саас дуо? Саас кэлэн, аһаа, саас көмүт уһаан, халлаан сылыйан, үчүгэй. Дьэ, эбээт. Кэм буолла билигин. Сепонуттан дьэ маһаны сиргэ бу үөрэх кыһата номнуо үйэ кэриҥэ сылааста дии. 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсөөрү бу нэһилиэк да буоллун, онтон оскуола үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэр, выпускниктар бары да кэриэтэ долгуйа сылдьар буолуохтааххыт. Маныаха оскуолаҕа киириэххэ. Бу Марианна Гаврильевна директор буоларын быһыытынан билиһиннэр, кэпсээ, оскуолаҕытыгар төһө оҕо үөрэнэрий, оннуттан туох сүрүн хайысхаҕа оҕолору уһуйаҕыт диэн. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, бу биһиги Орто Халыма улууһугар Уйардаах нэһилиэгэр Степан Николаевич Горохов аатын сүгэр оскуола муус уста 4-5 күнүгэр оскуолабыт 100 сыллаах юбилейын ылаар олоробут. Биһиги оскуолабыт сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох историялаах. Ол курдук 1924 сыллаахха Арыылаах учаастагар Совнарком укааһынан начальнай оскуола аһыллыбыта. 42 сыллаахха Таала күөлгэ көспүтэ, онтон 49 сыллаахха Мырдыҥныыр диэн учаастакка көспүтэ. Онтон 1971 сыллаахха типовой оскуоланы саҥа оскуоланы тутаннар, онно үлэтин саҕалаабыта. Билигин даҕаны ол оскуолаҕа биһиги үөрэнэ сылдьабыт. Бастакы маҥнайгы учууталынан Өлүөхүмэ диэкиттэн төрүттээх эдэр комсомолец Шараборин Кирилл Петрович кэлэн үлэлээбитэ. Билигин оскуолабытыгар 74 оҕолоохпут, 22 педагогическай коллективтаахпыт, оҕолорбутун араас хайысханнан дьарыктыыбыт. Ол курдук спорт өттө биһиэхэ күүскэ сайдан турар, агропрофилированная оскуолабыт биһиги, ону кытары оҕону ырыаҕа, үҥкүүгэ угуйабыт. Ону кытары бэйэбитигэр эмиэ медиа студиялаахпыт анимашка диэн Эмиэ оҕолор онно мультик, киинэ, тэттик роликтары оҥороннор бу кыайыылаах буолаллар. Дьэ, оттон бу өрөгөйдөөх дьэ бу бэлиэ даатаҕытын үбүлүөйгүтүн көрсөөрү туох хамсааһыннары ыытыаххытый, онно тугу бэлэмнии сылдьаҕытый диэн. Биһиги манна киэҥ икки күннээх программалаахпыт. Манна биһиэхэ үлэлээбит ветеран учууталлар кэлэн көрсүөхтэрэ, кылаас чаастары ыытыахпыт биһиги кинилэргэ. Ону кытары бу биһиги оскуолабытын аатын сүгэр Степан Николаевич Горохов аатынан кинигэ презентациялыахтаахпыт. Наһаа үчүгэйдиттэн бу сыллар тухары үгүс үтүө мааны ыччаты иитэн үөрэтэн таһаарбыт кыһа эмиэ биир киэн туттар выпускниккыт бу Ксения Винокурова быһа сарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр. Ксения, дьэ оттон учууталларын туһунан, үөрэммит кыһан туһунан эмиэ кэпсиэн буолаарай? Уонна билигин этиэтэн аһарбыппыт курдук Нам педколлеһын студена буолаҕын дии. Ким туох идэтигэр үөрэнэ сылдьаҕын? Мен Винокурова Ксения Ивановнабын. Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэ сылдьабын бастакы курска педагог дополнительного образования диэн. Биһи оскуолабыт наар куруук научно-практическай конференцияларга араас конкурстарга кыттааччыбыт. Ол миэхэ наһаа үөрэхпэр көмөлөһөр. Онно кыра эрдэхпиттэн пластилинна мультигы оҥорорго үөрэммитим. Уопсай он биир мультиктаахпын. Онно араас видеороликтардаахпын. Ол конкурс мультиктарбынан араас конкурстарга, кинофестивалларга кыттаммын элбэх ситиһиилэр ситиһиилэммитим. Хас сыллаахха оскуолам бүтэрбиккиний? Сүрбэһис. Сүрбэһис сыллаахха. Күн бүгүн оттон учууталларгын, бииргилим толоҥкутар ишди билсэҕит. Дойдугар төһө оннуттан бара кэлэ сылдьаҕын? Бу айаҥҥыт тараах быһалаахчы. Бу үбүлүөйү көрсө оттон тиийэҕин игин дуу эбэтэр оннук кыах суохту? Оннук кыах суох. Онтон истэн аһарбытым конкурска кытта сылдьар диэбин эппиккитти. Ол конкурсун эмиэ кыгастык сырдатан буолаарай? Туох конкурсай? Биһиги оскуолабыт төрдүс төгүлүн республикатааҕы мультик конкурһун тэрийэр. Бу, бу ый 31-гэр дылы үлэни ылаллар. Кыайбатаҕа Хунтаар улууһун Кэмпэндээйи бөһүөлэгэр лааҕырга путевканан наҕараадаланар. Мин ийэм Накурова Евдокия Николаевна алын кылаас учуутала кини тэрийэр бу конкурһу. Онна юные якутянаны кытта тэҥҥэ. Үчүгэй оннуттан бу Марианна Гаврильевна яха түннэр буоллахха оннуттан дьэ бу ыһыллар тухары оттон үгүс ыччат үөрэнэн таҕыстаҕа дии барыттан ким туо биллэр ыччаттардаахтыы баҕар ааттарын ааттыым буолаары истиэхпит буолаары диэн Биһиги выпускниктарбыт сүрдээх элбэхтэр. Ол курдук ити эппитим курдук спорт өттүгэр элбэх тренердэр иитиллэн таҕыстылар, спорт маастардара иитиллэн таҕыстылар. Ол курдук биһиэхэ бу аан дойдуга кадеттар истэригэр чемпионнаахпыт Иван Оконешников диэн. Ол курдук биһиэхэ элбэх өссө ырыаһыттардаахпыт. Сергей, Сергей Алексеевич Бандеров бар бу спорт өттүгэр үлэлиир. Уонна дьэ бу кинигэ тутан олороҕутти ким туох кинигэтин аҕаллыгыт эмиэ көрдөрүөххэ уонна билиһиннэриэххэ диэн. Оттон биһи нэһилиэкпит эпиппит курдук баай устуоруйалаах бэйэтэ дириҥ былыргылаах буолар. Ону биһиэхэ киэн туттар үрдээх элбэх дьоннордоохпут. Ол дьоннор дьоннор республикаҕа да биллэр дьоннордоохпут, үлэһит, үлэ өттүнэн биллибит, орденнаах, мэтээллээх үлэһит, хара үлэһит элбэх дьоннордоохпут. Онно эпипи курдук биллэр спортсменнар, ырыаһыттар да бааллар. Биһиги оттон бу оскуола юбилейын көрсө буруулу сылдьар бу кинигэни бэҕэһээ араллыбыт Степан Николаевич Горохов РСФСР туйгуна Бочуотунага орден кавалера биһиги хаамай киэн туттар үрдүк ааккар сүгүрүйэн үтүө тылынан ахтабыт диэн бу кинигэни нэһилиэк бэчээттээн таһаардыт манна сиэн көл нэһилиэгэр бу Халымаҕа биһиэхэ тарбахха баттанар биир үтүө киһибит буолар. Кини директорынан биһиэхэ учууталынан, директорынан, онно Орто Халыма куоратыгар мээринэн үлэлээбитэ, таһаарлаахтык үлэлээбитэ. Улууска, республикаҕа тиийэ биллибит лэһэп буолар. Бу кинигэҕэ бу кини олоҕун, төрөппүттэрин, төрүттэрин туһунан кэпсэнэр. Уонна бииргэ үлэлээбит учууталлар ахтыылара, хаартыскалара киирдилэр. Манныттан бу Кинигэ буллаана биһиэхэ ааҕааччы бары араҥатыгар ананар. Өттө бэчээттэн тахсыбытын успедааппыты үрдээн үөрэбит. Сөп наһаа үчүгэй оттонон дьэ бу барыгытын бу Орто Халыма Ойуһардаах нэһилиэгин олохтоохторун эҕэрдэлиибин үбүлүөйдээх сылгытынан. Онуттан үгүс ыччаты иитэн, үөрэтэн таһаарар үлэҕит, оскуола кыһата буоллун, нэһилиэнньэ буолун быһыралаах үлэҕит махталлаах буолтун онуттан ыраах тайан сытар диэбэккэҕит бу сайдыыны кытары тэҥҥэ хардылаан иһэргэ кырдьык олус кэрэхсэбиллээх. Онуттан бүгүн ыалдьыттыы кэлбиккитигэр махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ. Баһыыбалары биир түгэнин туһанан өссө төгүл ыҥырабыт бары выпускниктары, биһиэхэ үлэлээбит учууталлары, бэтэрээннэри бу тэрийбит тэрээһиммитигэр кытта кэлэргитигэр. Ойоһордаах орто оскуолатын кэлэн иһэр 100 сыллаах юбилейынан үөрэппит учууталларбын, ветеран учууталлары барыларын эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Билигин Амма улууһугар көтөн тиийэбит. Ол, ол курдук Амма олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Тамара Иванова талба талааннаах худуоһунньук уонна уран тарбахтаах маастарынан биллэр эбит. Кини ааспыт сылга социальнай хантыраакка кыттан өйөбүл ылан бэйэ дьыалатын тэриммитэ. Билигин урбаанньыт айар-тутар мастерскайыгар нэһилиэнньэҕэ анаан маастар-кылаастары, анал үөрэхтэри ыытар. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөҕүн. Амма олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Тамара Иванова Петр Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училищены бүтэриэҕиттэн идэтинэн араас эйгэҕэ үлэлээн кэллэ. Ол курдук кини худуоһунньук эрэ быһыытынан буолбакка, Сахабыт сирин уус-уран киинэлэригэр гример быһыытынан ыҥырыыга сылдьар. Тамара айар-тутар дьоҕурун сайыннаран, барытыгар ылсан, сатаабата диэн суох. Бэйэм устунан идэм компьютерный график. Холобура, ити рекламный рекламалары даҕаны, ити баннерынан, ити стенделэри оҥорор этим. Оттон ону таһынан син биир наар били туох диэххэ Ну, барытыттан именно биир эрэ тугунан буолбакка, барытыттан интэриэһиргиэбин сөп, кыргылаан. Ол иһин холобура, бу лепка төттүгэр, уруһуй төттүгэр, ити компьютерный графика төттүтүгэр барытыттан кыргылаан бэйэм постоянно хайдах дьабын диэ. Ааспыт сылга Тамара социальнай хантараакка кыттан, өйөбүл ылан, бизнес-инкубатор дьиэтигэр айар мастерскойун тэриммит. Маныаха көрүллүбүт үбүнэн компьютернай техникаларын, быысапкалыыр аппарат, хас да станок ылыммыт. Толкуйдунан баран ити соцконтракка кыттаммын былырын иккитинчи өрбөйү сыллаахха майга кыттаммын бу холобура именно нэһилиэнньэҕэ били дьоннор холобура дьиэҕэ олороллор дии онон туохтан тугу хаалалларын билбэттэр ол иһин былаан кэлэннэр маннык уже бэлэм материалга холобура любой бу глинаттан да буоллун уруһуйунан да буоллун макраме техникатын эмиэ дьарыктанабыт Бу уже холобура эдэр да мамочкалар, орто саастаах дьоннор кэлэннэр уже сумочка да баайдыбыт, панно да полкалаах баайдыбыт, ырааны декордары баайдыбыт. Өссө ити саҥа дьыл иннинэ оҕолорго эмиэ мастер-класс сөбүлээн сылдьаллар. Онно эмиэ лепкаҕа, бу арааны билигин холобура бу туохха мас доскаҕа бэйэм хаптаһан, дьиэ таһыгар баар хаптаһынтан шлифовкалаан бэйэбит доска оҥостоммут, онно уруйдуубут. Өссө айылҕа билэн материалыттан эмиэ сэбирдэхтэриттэн, сибэккилэртэн маннык уураммыт эмиэ дьоннук арааны хартыыналары иэн оҥоробут. Социальный контрактар контракка кыттаммын, мин бу 305 тыһыынчаны ыламмын, өссө бу ноутбук, холобура ти имбит күүстээх булар буллаажы. Фотошопка, Corel ин үлэлэргэ те бэйэм устунан ник Заказлаарыбын, эбии дохуот оҥостоорубун, вышивальнай машина сылбытым. Онтукабын эмиэ билин доҕордоһо сылдьабын, кыра-кыралаан эмиэ тэн заказ киирэр. А так отто иннигитин буллаҕына бэйэм эмиэ сайыннарыахпын баҕарабын. Холобура эбии оборудование, холобура ити глина түнээн оһохпун иһин баҕарабын, бэйэм үксү биэрэнэн, ону услугабын кэҥэтэн, мастерскойбун эмиэ кэҥэтиэхпин баҕарабын диэн былааннаахпын. Кэнники сылларга Амма олохтоохторо социальнай хантараакка көхтөөхтүк кытталлар. Ааспыт сылга ордук элбэх ыал судаарыстыба өйөбүлүн ылан бэйэ дьыалатын тэриммит. Былырыын бэйэ дьыалатын тэриниигэ 34 киһи хабарбыта, кэтэх хаһаайыстыбатын сайыннарыыга диэн 11 киһи ылбыта. Ону таһынан спецпрограмма диэн баар этэ инвалидтарга. Кинилэргэ биир киһи бэйэ дьыалатын тэриниигэ. 305 тыһыынча уонна кэтэх хаһаайыстыба тэриннигэ 205 тыһыынчаны ылбыттара. Субу курдук Амма айар талааннааҕа Тамара Иванова саҥа сүүрээни кыайа-хото киллэрэн, ону бар дьонугар тарҕатан, үөрэтэн, дьон-сэргэ сөҕүүтүн-махтайыытын ылыан ылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүн кулун тутар 23 күнэ, өрөбүл күн, онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ барыгытыгар, хас биирдиигитигэр үтүө сынньалаҥы баҕарабын. Уонна бу биһиэхэ WhatsApp-тыгар илдьит кэлбит ол курдук Орто Халыма улууһугар ыытыллаары турар Туундара туллуктара оҕо бэстибээлигэр ойуһардаах оҕолоругар ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Оттон бу сарсыарда биһиэхэҕэ Орто Халыма ойуһардааҕыттан ыалдьыттар кэлэннэр бу ойуһардаах оскуолатын 100 сыллаах үбүлүөйүн туһунан сырдатан, нэһилиэк туһунан эмиэ кэпсээн барбыттара. Онон дьэ өссө төгүл Орто Халыма ойуһардаах нэһилиэгин олохтоохторугар итии-истиҥ, сарсыардааҥҥы төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Биэриибит устун салгыы баран иһэбит ол курдук сылын ахсын бу Сахабыт сиригэр хаар айан диэн бырайыак үрдээх үрдүк таһымнаахтык үгүс дьон сэҥээритин ылыан ылан ыытыллар. Онтон сандал сааспыт биир үтүө өрөбүлүгэр Бүлүү УАЗ экстрим күрэх Бүлүү куоратыгар буолан элбэх дьону муста. Уустук условияҕа суоппар үөрүйэҕин тупсарар, сатабылын үрдэтэр сыаллаах күрэххэ өрөспүүбүлүкэбит араас улуустартан 26 УАЗ массыыналар күөн көрүстүлэр. Сиһилии Диана Алексеева сюжетыгар көрүҥ. Бу күн халлааммыт да хаар айаҥҥа бэлэмнэммит курдук үчүгэй күн туран биэрдэ. Күрэх аһыллыыта куорат киин болуоссатыттан кытта кэлбит бииртэн биир дьэрэкээн суруктаах-бичиктээх массыыналар парааттарыттан саҕаланна. Тыҥааһыннаах күрэх судаарыстыбаннай уонна бэлитиичэскэй деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 125 сылыгар Итиэннэ Бүлүү куорат төрүттэммитэ 390 сылыгар ананна. Буолбут күрэҕинэн бэйэбит быһааран ыламмыт, өссө эбии хаҥалыыры киллэриэхпит. Уонна отон эһилги ыһылга бу Саха сүгүнүнэн Хаар айан федерацията биһиэхэ улуус салалтатыгар бу урук киллэрэн турар эһилги ыһылга хаар айан күрэҕин Бүлүү улууһугар оҥорорго диэн. Ону биһи бэйэбит салалта өттүттэн бу сөбүлэҥи биэрэммит эһиилги хаар айаны оттон Бүлүү улууһугар ытарга диэни сөбүлэҥи биэрэн турабыт. Тыҥааһыннаах эрийсиилээх күрэх аһаҕас халлаан анныгар ыраас чэбдик салгыҥҥа Бүлүү киэҥ-куоҥ оруктаах күөлүгэр ыытылынна. Манна өрөспүүбүлүкэбит аҕыс улууһуттан сыыдам сырыылаах суоппардар илин-кэлин түһүстүлэр. Массыыналары мотуордарынан көрбүрээтэр уонна инжектор диэн арааран, уопсайа түөрт түһүмэҕинэн буолла. Сунтаар улууһуттан биһиги Барс диэн автокулуубунан кэлбиппит биэс массыынанан. Уонна бүгүн кэлэммит ситиһиилээхтик кытынныбыт. Кулууппут буоллаҕына массыыналара бары бүгүн мэдээллээх төннөр буоллубут. Мин бүтэһигим манна үллэрээ сыл кыттыбытым. Үллэрээ сыл кыттарбар буоллаҕына хаар чараас атай. Билигин буоллаҕына хаар халыҥ, уже атыннык атын күрэхтэһии. Үллэрээ сыллааҥҥытынаар. Тоҕо диэтэххинэ участниктар даҕаны кыттааччылар бары күүһүрбүттэр, хаар халыҥаабыт, онон бүгүҥҥү күҥҥэ үчүгэй күрэхтэһии ааста. Хаҥа жыл кэнниттэн оҥостон хаҕалаабыппыт. Уонна бу ааспыкка Кубок Северная Патрика буолбута Хунтаарга, Шея диэн дэриэбинэҕэ. Олонно миэстэлэсиппит. Икки медали кэппиппит. Онтон бүгүн манна тыһыынча дистанцияҕа үһүс буоллубут. Бары үчүгэйдэр бу уолаттар бары күүскэ оҥостоллор Кими даҕаны куһаан диэбэппит. Тылтан ылаайы массыыналар күүһүрэн иһэллэр. Бары кыаҕыран иһэллэр. Автоспорт хайдара эмиэ наада бу биир өттүнэн. Чөл олоҕу тардарга, эдэр көлүөнэни техника сыһыарарга, эдэр оҕолору туох диэххэ үһү? Уонна хобби бу. Иккис көрүҥ диэби курдук. Олохтоохтор оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ ыһыылаах-хаһыылаах күрэҕи сэргээн көрдүлэр. Инникитин да бу күрэх тохтоон хаалбакка, өссө элбэх кыттааччыны муһа туруо. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Олоҥхо дойдутугар олус элбэх уран тарбахтаах, кэрэ бэйэлээх, уһамньылаах истэнньэҥнэр элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Күннэй Петрова бу күннэргэ Удьуор утума диэн быыстапкатын арыйан бар дьоҥҥо айар үлэтин сүрэхтээтэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы биирдэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова сырдатар. Бу хотумсук кыыстан саҕалаан күннээх күннэй олус элбэх куукуланы күн сиригэр көрдөрдө. Инньэ устудьуону сылдьыахпыттан Күннэй диэн таксины элбэхтэ истэрим. Бу такси өҥөтүнэн бэйэм курдук ыччаттары куораттан кэлэ-бара төһөлөөх туһаммыппыт буолуой? Ол саҕана уран тарбахтаах Күннэй куолаһын сэлэспэ нөҥүө эрэ истэр буоллахпына, билигин илэ эн-мин дэһэбит. 2017 сыллаахха Каролина Парфенова Сунтаарга кэлэн элбэх кэрэҥарга куукуланы оҥорууга уһуйбута. Онтон бэттэх бу урамньыннан дьарыктанар биллэ элбээтэ. Ол иһигэр Тиихэн кыыһа Күннэй Петрова. Төрөппүттэрим выставка көстүбүтүн курдук төрөппүттэрим аты бэйэлэрин хаастарыгар үлэлээн ааспыт сылларыгар биллэр уустар этэ. Кынан ба хомойуох иһин кинилэр хаастарыгар тоһуох буолбутаҕа. Уонна бу ийэм икки сыллаата суох буолбута кылын баран маастар үрдүк аатын ылбатахтара дии. Олуһун хайда эрэ бу бэйэбэр кинилэр ылыахтаах дьоннор ылбакка сылдьаллар диэн ханаанаар били киирэр. Олуһун бу иистэнэбин, онно ийэм көмөлөһөр, туоммут оһуорин тигээр гынна хайда эрэ аҕабын иһин ханыыбын, онтон хайда эрэ хаҕаламмыта диэхпин Мин ото бу улахан үлэлэргэ киирсэн эрэбин, он тиктим дии, бу бүтүннүү барыта баар ирдэнэрин барытын тиктим. Олуһун туох иһэ түүлээн били кыһыҥҥы варианын тикпит диэн хананабын. Уран иистэнньэҥ бастакы куукулата «Девушка на базаре». Онтон кыыл уолун оһуор ансаамбылыгар сылдьыбыт ийэлээх аҕатын куукула гынан үйэтитэн, билигин уонча куукулалаах. Биһи аҕабыт кини эмиэ туохтуур эбит, таҥас эмиэ оҥорор эбит. Холобур, кини дьиҥинэ эр киһи буоллаа дии. Уонна холобур, тута буола илик киһи Хибиэрэп ансаамбылын үҥкүүлүөр этэ уонна онтон холобурун кини Хибиэрэп ансаамбылын үҥкүүлээбит көстүүмнэрин кытта оҥоробут. Ол туһунан холобур туоһулуур бу диплом диэн Бу дипломҥа буолла кини бастакы миэстэ буолбут, второй степени буолбуттар. Уонна манна аҕабыт бэйэтэ илии баттаан хуруйбут үөрэн көтөн туран сөп. Күннэй маны таһынан уруһуйдьут, олус кичэллээх иистэнньэҥ. Бу барыта ийэтиттэн, аҕатыттан утумнанан Удьуор утума диэн быыстапканы арыйда. Тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан олус элбэх киһи тоҕуоруһа түмсэн Күннэй айар эйгэтин, уран оҥоһуктарын көрөн сэргээтилэр. Бу биһи дьүөгэбит Күннэй биһикинилиин куукула бииргэ оҥорорунан дьарыктанан билсибиппит. Атаагыр билэр этим. Эрээри дьэ бу биһиги шарнирный куукула оҥорор буоллахпытына кини билигин куукулатын арааһа баайыыта даҕаны текстиль да баатыннан да барытыттан арааһыттан оҥороро көрөн Хөхтүбүт. Туох да үрдээҕи үчүгэй быысапкааһырыттым дии саныыбын. Удьуору тумаһалҕанан барар эбит дии санаатым. Аһаан били аҕалары тихан иһиэттэн төрүттээх наһаа эмиэ просто наһаа улахан уус киһитэ, биллэр уус киһитэ. Уонна былланан дьэ бу оҕолоро бу күннэй халҕана эмиэ үчүгэйи өйдөөн көрөр, барытын табан оҥорор, наһаа үчүгэй быыскыкытан тэрийбитигэр үчүгэй улахан художественнай художник диэххэ сөп буолбутунан үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Күннэй Сунтаарга куукула оҥорооччулар түмсүүлэрин салайааччыта. Өссө үс сыллааҕыта Сарыада диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин тэрийэн араас айар үлэни кыайа-хото туталлар. Оттон күннэй мин игирэ маҥаара диэн ааттыыбын. Урут хойут төрөөн хааламмыт. Бу булсаммыт иккиэлэһэммит бу түмсүү арынарга ханаммыппыт. Күннэй халайааччыбыт, маастар быһыытынан мин сылдьабын. Онно холбоон бу кыргыттары, дьахталлары түмэммит хахалыы таҥас тигээһинигэр уһуйабыт диэн буолар дии. Бу 13 киһи бар группабытыгар, бөлөхпүтүгэр. Ол уонча дьахтар туох тигиннилэр хагалыыты традиционнай он тохсус үйэ хагаланыытын халадаай тигиннилэр, кэһиэччик тигиннилэр. Билигин ону бүтэрбиттэр уже хоҥо киирсээри сылдьабыт. Күн выставка туһунан тобу күннэйбит выставката буолбутун да наһаастынан үөрэн турабыт. Выставканы бэһээт оҥор маастарга бэһээт барыахтааххын диэн бытык хайаммыт көмө буоламмыт. Наһаа үчүгэй выставка турда. Аха, блин, бу үлэлэрэ аны Якутия мастеровая күрэххэ барыахтаахтар үлэлэрэ. Аха, онон күннэй бүтэр хитиһиини баҕарабыт. Бу дьоро күн киниэхэ Сунтаар улууһун норуотун маастара үрдүк аат иҥэрэн үөрүүтүн үрдэттибит. Күннэй, истиҥ эҕэрдэ! Быыстапка ый кэриҥэ туруоҕа, кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Күнү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут, билигин кылгас угуйукка тохтобул, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Биһиги саха телевидениетыгар күн устата көрөөччүлэрбитигэр анаан интэриэһинэй үгүс бу биэриилэри оҥорон таһаарабыт. Хас оптуорньук уонна чэппиэр ахсын асчыттар биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу биэриигэ биһиги интэриэһинэй дьарыктаах, ситиһиилээх, бу минньигэс ырысыаптары, туһалаах ырысыаптары уоннаттан интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыраммыт кэпсэтэбит, эһиэхэ анаан арыйабыт, асастатабыт. Онон бу вторникка асчыттар биэриигэ быһах уустарын туһунан биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Быйылгы Дархан Уус күрэх уратыта бары номинациялар кыайыылаахтарынан Мандар Уус биир дойдулаахтара, идэтигэр уһуйбут үөрэнээччилэрэ, баайаҕалар буоллулар. Эмискэччи кыайыы буотах буолла дии, ол маннык кэлэн кэлэн испит кыайыы буолла дии. Быһылга кэлэн эйиэхэ кэллэҕэ дии. Ол аата хатарыым иһин нормальный дии, стабильный ол. Шөй хатарыылаах буолла. Миэнэ ас быһаҕар кыйбыта. Төһө элбэх киһи кытынна ол? Төрдөн төрт киһи. Төрдөн төрт киһи. Төрдөн төрт киһи. Ол да төрдөн төрт быһах оттон тургутуна астаҕа дии. Дьэ онтон ол биир тур ол төрдөн төрттэн эйэн онтон үчүгэй дэттэрэн бастакы миэстэлээх буолла. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бу хотуртааҕыта сылгыһыттар идэлээх күннэрэ бэлиэтэммитэ. Оннуттан бу ый да устата биһиги бу дьөһөгөй кулун тутар ый бэйэтэ даҕаны дьөһөгөй ыйынан биллэр. Онон бу идэҕэ үлэлии сылдьар бары сылгыһыттары бу дьөһөгөй оҕотун кытта алтыһар идэлээх дьоммутун өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онно WhatsApp-ка иһитиннэрии кэлбит нааҕын иһитиннэрии хомаарым. Ол курдук Сылгыһыт күнүгэр анаан Кулаковскай киинигэр Петр Неустроев фотовыставкатын туруорутун дьон сэҥээрдэ, көрдө, иһиттэ дииллэр. Петр кэрэни кэрэхсиирин, айылҕаҕа элбэхтэ сылдьарын, сылгыһыттар удьуордарын салгыырын, сүүрүүнэн дьарыктанарын бу выставка толору кэпсээтэ. Петрга өссө даҕаны ситиһиини баҕара хаалаллар, Петр биир дойдулаахтара. Сөп инньэ диэн тураммыт салгыы бу сылгыһыт дьахтар таҥаһын туһунан сюжеты көрүөхпүт. Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо, норуот маастара, саха төрүт ииһин сөргүтээччи Изабелла Элякова аныгы үйэҕэ ким да ылса илик ииһин сөргүтэн, ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын тигэн, дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин ылан турар. Бу күннэргэ Изабелла Иннокентьевна сылгыһыт дьахтар баһыттан атаҕар диэри кэтэр таҥаһын тигэн бүтэрдэ. Дьэ, кырдьык Изабелла Никентьевна үрдээх улахан үлэни оҥордо, онон бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөҕүн. Суулаан бараннар өйү гынаннар илдьэ бараллар эбит. Маннуган кэһэр. Иидьэ, мантыгын балаҕана мини ол туга аһабыла лэппиэскэтэ ол биир биирдэ ките ыстыыр лэппиэскэтин көтөрө ол этин сыыһа ол мин кутурутуругум эрэ ба манна уган кэбистэххинэ кини тоҥмот. Хөп Ол 60 градус, 50 градус буолан. Садата киһиҥи де сиэппэр кутарыттахпына, ботуоҥкабар иилэһириттахпына тоҥ булуолла. Хайдах аһыахпыный? Хөп тон тугу кириэхпиний? Ол иһин балан оннук гыналлар эбит. Уонна баллаҕына бу кини үрдүгэ. Манан туохтуур, холобура туохтуугун дии. Биһи дьэ түүлээх бэргэһэни баайыы да буолун, үөдэн да буолун маннык төбөҕөр маннык сэгэччи туоха обулу кэппитин кэнниттэн дэби тиритэн бараҥын сэгэччи анньаһатыгын дии. Маннык өрө анньаһа диэн интуитивно. Эн манна халгын киллэрэ сатыгын. Төбөн тыынарыгар. Манна халгыннаах ол иһин кини тириппэт. Биһиги сылдьыбыт кэммитигэр Изабелла Накентьевна бытархан тымныыга үлэлииргэ сөптөөх, дьиҥ сахалыы мындыр иискэ ылсан, удьуор табаһыт, сылгыһыт кэрэ аҥарга түүлээх арааһыттан таҥас маанытын тигэн бэлиэр түмүктүүр түһүмэҕэр сылдьара. Бу ымпыктаах иистэнньэҥтэн төһө эмэ сыллаах үөрүйэҕи, киэҥ билиини, үгүс сыраны эрээри иһин туһунан бэйэтэ кэпсиирин истиэҕиҥ. Маны тигэр кэммэр буоллаҕына үтүлүк бөҕөнү тиктибит-тиктибит үтүлүккэ куонкурус игин бөҕөнү ыыттым. Ол гынан баран биир ситэ өйдөөбөккө сылдьарбын бу үтүлүгү тигэрбэр биирдэ өйдөөбүтүм. Ол кини быата эбит. Сүктэн барар эбэтэр ол дьахтара ыраах айаҥҥа оттон кэтэн барарыгар үтүлүгүн туоҕар буола бу кини айан бэлиэтин бутуун сыарҕалаах ат бэлиэтин оҥороллор эбит. Эп бу маны буоллаҕына хантан туохтан таһарбыккыный де Аллах это Арыктах Султан диэн улахан айан артыгар диэн кинигэ суруйбутум дии. Онно буоллаҕына арык туһунан суруйбутум. Акка били туоххар иилэр ыраахтан хараҥаҕа били тыаһаан бу манна бу обуос иһэрин туһун инники баран иһэр туох бу чугаһаабытын игинин онон хиддэтиннэр хараҥа айаннылар инигин. Ол ону буоллаҕына Раз кини оннук айанныыр буолла даҕаны хайан да туора сылгыга сыһыаннах туора бара буолуо дии санаабытым. Онтон кидик эбит. Музейнай тохторго экземплярдага уурулла сытар фондаҕа бар туохтарга баар эбит. Оны просто мин өйдөөн көрбөт эбиппин. Тобук таҥаһа диэн сахаларга эмиэ бар. Ону тобук таҥаһын ким даҕаны оҥорбот даҕаны хайаабат да ол Өймөкөөҥҥө барыахтаах бу. Өймөкөөн бу ону буоллаҕына бу бэдэр өрөҕөтө иһэ. Иһэ бу барыта өрөҕөтүн ону аттарбытын көрөр, тутан көрөр. Сымнаҕас уонна олох ыйааһына суох. Төрт наһаа ынырык чэпчэки. Эбана маны көрөн туран этэн да наһаа ыарахан буолуох курдук дии. Уонна топа бу булана сарыы дии таба сарыыта. Дьонноро табаһыттар уонна буоллаҕына бэйэтэ сылгылаах сылгы үөрдэрдээх онтун бэйэтэ көрөр. Чэ үлэлиир оскуолаҕа ону таһынан буоллаҕына ол дьарык гынан ол саха сылгытын хайыр көрөр. Тохтур иитэр. Хайалар фоннарыгар уонна Өймөкөөн бэйэтин сылгыларыгар мииннэрэн, анараатах барбыт, эрдэ барбыт, былырыын тикпит бэдэр саҕынньахпын игин барытын кэтэрдэн, альбомҥар киирэр гына киһилии үчүгэй гына туох хацкалары уһултарыахтаахпын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриибит икки сылдьыттарын көрсөбүт. Ол курдук этэн аһарбыппыт курдук аан дойдутааҕы тепсихора бырааһынньыга бу Хатаска дьэ ыытыллар. Бу күнтэн ыла саҕаланар. Онон ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Хатас Тускул култуура киинин исписэлииһэ, култуура туйгуна Татьяна Окрокова. Үтүө күннэн. Үтүө сарсыарданан итиэннэ Абый улууһун Белай гора нэһилиэгин Абыйчаан ансаамбылын салайааччыта Сардаана Корякина. Үтүө киэһэн. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу аан дойдутааҕы бэстибээлбит бу бу, бу күнтэн саҕаланар дии. Настроение хайдаҕый, долгуйуу баар дуо? Дьэ, бу кулун тутар хүрбэ икки күнүттэн Хатаспытыгар Хатас нэһилиэгэр аан дойдутааҕы праздник терпсихоры диэн үҥкүү фестиваля хаҕаланар. Быйыл Хүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар. Ол курдук бу уопсайа эттэххэ, уопсайа бу 16 тыһыынча курдук оҕо кыттыбыт бу Хүрбэ биэс сыл устата. Онно быйыл тыһыынчаттан тахса кыттааччы бу кэлээри, үҥкүүлээри кыттаары сылдьаллар. Бу быйыл буллаҕына Абыйтан, Томпо улууһуттан, Уус-Яанаттан, Сунтаартан, Ньурбаттан, дьэ бу республикабыт араас улуустарыттан бары били саамай чаҕылхай үҥкүү коллективтэрэ мустаннар бу күрэхпитигэр фестивальбитигэр кыттыахтаахтар. Хачыйдытын ыраах Абыйтан Сардаана хайдах айаннаан кэллигит? Биһи бу икки хонук буолла кэлбиппит айаннаан. Абый ыраах иртэн кэлэммит кыракый группаларбын илдьэ кэллим. Биһи ансамблбыт оттон сүүрбэ тоҕус сыл буолла, образцовай буолбута. Онон эһиил юбилейбыт буолуохтаах 30 сыла. Оҕолорум хаҥа кэллилэр бу кыракый группа. Онон долгуйуу бөҕөтөбүт. Бүгүн Хатаска бараммыт бу бырааһынньыкка бараммыт кыттыахтаахпыт, күрэххэ бараммыт терпсихораҕа. Маҥнайгы кыттыгыт болор дуу, эбэтэр урут кытта сылдьыбыккыт дуу? Биһи иккис кыттааһыммыт. Түөрт сыл анараа түтүгэр кэлэһдьииппит. Онно буолаана атын оҕолорум кэлэһдьииттара. Ол онтон билигин була бу кыракый олох детсад оҕолоро кытта бааллар, первый класстар диэбит курдук. Оттон кыра оҕолору маннайгы класс үөрэнээччилэрин аҕаллыгыт? Аха, маннайгы класс. Аха, то детсад оҕолоро ин кыттыбаттар булаа ди, оскуола үөрэнээччилэри кытталлар, уонна улахан дьоннор эмиэ кытталлар диэн истибитим дии. Аха. Бу манна буолаҕына араас саастаах оҕолор да кытталлар, детсадтан хаалаан, түөрт саастарыттан хаалаан, уонна бу 2016 сылтан улахан үҥкүү коллективтара эмиэ кытталлар. Ол иннинэ холобура бу 1999 сылтан ыытыллар буллаа дии, бу праздник терпсихор диэн бырааһынньык. Аха, онно буолана оҕолорго эрэ диэн анаан ыытыллар буллаҕына, 16 сылтан улахан коллективтарга эмиэ буолар. Сөп кинилэр эмиэ кытталлар. Аха. Оттон маннык сиһилии кэпсээтэххэ, Аха, сиһилии кэпсээтэххэ бу эппитим курдук 1999 сыллаахтан Тускул култуура киинигэр праздник терпсихоры диэн үҥкүү күрэҕэ ыытыллар. Бу аан маҥнай бу идеята диэхпин баҕарабын. Лариса Егоровна Бурцева уонна Людмила Михайловна Чепалова бу кинилэргэ бу маннык саха сиригэр үҥкүү хайдарын сүрүн сыала ол этэ буоллаҕа дии. Ол туһугар кинилэр бу праздник терпсихор диэн үҥкүү бырааһынньыгын ыытыахха диэн санаа киирдэҕэ дии. 2012 сыллаахха бастаан холобура городской эрэ буоллаҕына 2012 сыллаахха республиканский статус ылбыта, онтон 2014 сыллаахтан международный диэн статус ылбыппыт. Ол курдук 2014 сыллаахха Юлия Кругляк диэн Фиесталония Милленио диэн Испания фестивальный конкурсный комитет салайааччыта кэлэн дьүүллүүр сүбэҕэ олорбута. Онтон эһиилигэр Мунгун Цэцэх Бадрах диэн Монголия фестивальный конкурсный комитет салайааччыта эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Онтон быйыл Бата Балжинням диэн Монголия үтүөлээх учуутала дьүүллүүр сүбэҕэ баар буолар. Тыы толкучук наһаа үчүгэй Оттон кыттааччылар хуохтар эрээри дьүүллүүр сүбэҕэ оттон бу Монголияттан представитель кэлэр буоллаҕа. Сылын ахсын оннук били холобура былырыын эмиэ Монголияттан, Америкаттан эмиэ били онлайн трансляцияны көрөннөр дьүүллүүр сүбэлэр холобура оннук били сыаналаабыттара. Сүрүн оттон тэрийээччилэр, көҕүлээччилэр кимнээх буоллар иман олохтоох дьаһалта дуо? Сүрүн тэрийээччилэр буолаллар Дьокуускай куорат култуураҕа уонна духовноска управлениета, ону таһынан Дьокуускай куорат норуот айымньытын киинэ уонна Тускул култуура киинэ. Оттон оҕо искусствотын дьиэтэ эмиэ? Э, уонна аха, уонна ону таһынан Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолата буолар. Аха, кинилэр бу кинилэр уонна бу сүрүн тэрийээччилэр биһи буоллахпыт дии. Аха. Бу маннык. Атын типсихора диэни эмиэ суолтатын арыйыаххара эти туох суолталаахтылый, оннуттан ити үҥкүү аанньала дэнэр дуу, таҥарата дэнэр дуу? Терпсихора диэн үҥкүү таҥарата буолар. Сөп. Ол курдук олус интэриэһинэй ааттаах. Онно бу саха сиригэр били праздник терпсихоры диэни иһиттэхтэринэ сразу хатас хатаһа ханыыллар диэн эттэхпинэ сыыспатым буолуо. Тоҕо диэтэргэ бу хүрбэ сыл устата олус элбэх оҕо үҥкүүлээн кытта кытыннаҕа дии бу терпсихораҕа. Билигин буоллаҕына олус элбэх бу үөрдэрэ диэн олус элбэх били урут үҥкүүлээбит оҕолортон билигин хореограф буоланнар бэйэлэрэ үҥкүү коллективтээх кэлэн кытталлар. Наһаа үчүгэйдиттэн бу Сахабыт сиригэр бу үҥкүү сайдарыгар ону үрдээх улахан үлэни ыыта сылдьаргыт наһаа кэрэхсэбиллээх. Онуттан ситиһиилэри баҕарабыт. Быраах эбиттэн кэлбит кыттааччыларбытыгар ордук диэххэ һиргит тарааҕа айаҥҥыт туһуна дии. Онон кытаатын диибит. Онуттан бу бырааһынньык буоллаҕа дии. Онон бу күрэх кыайыыны эрэ буолбаккыттан саамай сүрүнэ үөрүүнү бэлэхтээтин диибин. Барыгытыгар оҕолорго буоллун, улахан дьоҥҥо буоллун, оннуттан үрдүк таһымҥа ыытылларыгар баҕарабын. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү күн хас биирдиигитигэр үөрүүнү, кэрэни сырдыгар аҕалыахтын. Онно бүгүн сарсыарда биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Чэгиэн туруктаах сылдьын, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.